Welcome to my YouTube channel. Wngkhai dolok, ang tabuk chicken lotus nana thang tongo sario. Chicken lotus masa eko belai khe balok sukha. Wngkhai ani dol mangnwi tongo chicken lotus chanani sao borok. Wngkhai borok already rang rijak. Wngkhai ang tabuk thangwi tongo chicken lotus chanani bagwi. Nai tongdi ani vlog no, ang chicken lotus nai tongo tabuk nono phunukna bahai swnam chicken lotus. Ki. Wngkhai guys, ang tabuk final baire sopaijak. Bwswk ani camera bai hamthaya. Aro nono phunukna bagwi. Ang tabuk baire phaikha eko. Tabuk chicken lotus nana thanai. Chicken lotus nawi nai phainai. Nawi nai. Twi thungnai. Tabuk chicken lotus nana thai tongo. Ani dol masa tongo bo yang ni no. Chicken lotus kaham khe swnamna rwngo ang nono phunukgo ano bono. Kwrwng tong dol rok ano please ano support khaidi. Airok ani like rok ani vlog video nai tongdi no kwrwngwi kwtal kwtal vlog video tei phainai. Please subscribe khairok subscribe khaidi and like khaidi. Tei share khaidi naithok khai comment khai sadi ano bahai nangjak. Khai tabuk thangwi tongo finally. Hingkhe ang tabuk thangwi tongo chicken noodles nanani. Tei kisa manjaknai wngkha, manjakmani pore hwnkhe lama yani bazar tamo, bazar srai khe tabuk. Yang haino bazar phano, bazar phano daily borok town se hwnkhe continue wngwi tongo borok kwbangma, gari bo mar khe bangmani, aswk gari bo bango continue. Aswk khe. Ito rasta cross khaikha. Tongma sanam. Chicken noodles sanai thangkha. Tongma aswk gari bangmani. Yang haino. Hingkhe ang tabuk sobaikha gana o. Haphano properly bini gana, gana soyakho. Tabuk soinai bini gana o. Hingkhe ang sopaijak eko bini gana o naidi. Noodles chana phaijak. Haiphano bo sob dokan kwtor ya, chikon si. Final sokphaikha bini dogano, bo swnamwi tongo. Ayakho tabuk swnamnai chicken noodles. Final ang tabuk sokphaijak bini dogano. Nai tongdi ani vlog. Hingkhe bo tabuk swnamna nai tongo noodles. Puila toktwi rwnai, toktwi rwi kholawi bini pore noodles rwnai, bini pore hingkhe chicken rwnai. Haino bo tabuk swnamwi tongo. Gas pipe, emergency dorkar, gas pipe nai? Tabuk swnamwi tongo. Toktwi rwkha tabuk khai. Toktwi rwbai khai. Tabuk boni tongma tongma nang bebakno rwbainai bo. Moso, tei piyaj, tei tongma tongma bebakno rwnai. Bo yang tongo, bo. Omo hwnkhe tok bahan kholajak. Omo bo rwnai. Tei yang lemu tongo. Tei yang bisingo hwnkhe achugwi chajaknai. Customer rok achugwi ero chao, mane borok khe ero achugwi chao ta. Chwngbo chao oro achugwi no. Haiphano tini khe ang tini achukya. Tini room o twlangwi thanai. Tini khe mar khe tini room o twlangwi thanai. এই তো rice noodles নাই, boil করবেন তো? Swnamwi tongo chicken noodles. Tei khola paijak, tabuk khe kopi rijak, tabuk noodles rwnai, tei tai rwnai. এটা বয়েল করা তো। Tabuk noodles rwkha bo. Ini Maggi rwkha ta. Abono rwinai tabuk. Misa rwinai, som rwinai, songbai khe wngwi thangkha. Finally. Bai, bai. Finally ang tabuk naphai kha. Tabuk hwnkhe room o thangsinai. Room o thangwinai. Chalainai khoroktham. Tabuk hwnkhe room o thangwi tongo ang. Aswk khe gari borok bangmani yango. Ang tabuk road cross khai painai yang par khaikha. Debra phasing. Debra phasing tabuk room o thangwi tongo ang already. Nai tongdi ani vlog no, ang room o thangwi phunukgo teibo. Hwnkhe guys, ang tabuk final room o sokphaikha. Iko ani room. O bisingo habwinai. Tei bo bisingo ma habo. O jaga. Hwnkhe ang finally sokphaikha ani room iko. Finally sokphaikha. Hwnkhe chwng tabuk chasinai. Chawinai ang duty thangnai. Finally ang sokphaikha tabuk. Finally tabuk chai tongo ang iko. Komone marka. Chajakya baluk sukha. Chaya. Ya ma nango. Lasi jagwi nai mukhang nukjakliya. Khorang hai khna borok ni mukhang hai nukya borok. Bo bai ani bukhuk habya bo bai. Chikonsa. Bukhuk tormani. Markha. So guys, ang tabuk hwnkhe finally chabaikha. Chapaiwi hwnkhe, sorry, ang nono phunukmani chabaimani, tamo hwnkhe ani bukhuk yokmani, bukhuk yokmani, mwswi yokmani se mar khe mwswi rwkha bo. Hwnkhe tei masa dol tongo ani yango hwnkhe. Bo omo. Bo khe thujak. Bo bini sak hamya wngwi nai ma thukha. Hwnkhe tinini video chwngno malainai tei waisa vlog, next vlog o hwnkhe norok ano support khaidi. So guys, norok video no naithokjak khai kisa like khaidi, share khaidi and comment khai sadi naithokjak khai. Tei kaisa request nokni thani, amo hwnkhe abo belai khe important, please ani channel no subscribe khaidi. Subscribe khai, subscribe khaidi, subscribe khai bell icon no click khai rwdi. Tamoni hwnkhe jephuru ang video upload khai kwtal video swnam norokni bagwi, norokni thani notification mana bagwi. So guys, hwnkhe tinini video chwngno malainai tei waisa vlog o, next vlog o malainai. So guys, bye bye, tata.